Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Азьланьтӥське катэз тӥяса нюлэсэз коран учыръёсты шараян операция. Сое кунпуш ужъёсъя министерство радъяз. Нюлэсчиос полициын ужасьёсын ӵош сюрес вылысь техникаез эскеро, тэльёсы потало. Арлыдоослы выль арлы кузьым. Котькуд пенсионерлы толшоре басьтоно пенсизы вӧзы 5000 манет коньдон сётозы. Кинъёс басьтозы но кин уз басьты со юрттэтэз? Глазов ёросысь Кочышгуртысь Сепычкар музейын «Куаралэн храмез» ӵектос улонэ пыӵа. Татчы экскурсие лыктэмъёс куараос пыр улонлэн азинскеменыз тодматскыны быгато. Элькун кивалтэт улонни басьтыны луонлыкъёсты паськытатонъя кат ӵектос дасяз. Лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министр Иван Новиков верамъя, ужкагаз кылдӥз Россиысь градостроительной кодексэ воштӥськонъёс пыртэмен. Кат интыосысь аскивалтон ёзъёслы лэсьтӥськонлы инты висъякузы голландской шуиськись аукционэз уже кутыны луонлык сётэ. Торгъёсын вормэ огазеяськон, кудӥз ӝутоно выль юртысь 1 квадрат метр улонни понна тужгес но ичи дун пуктэ. Эконом классъем квартира басьтыны быгатозы ваньмыз сямен льготникъёс: трос нылпиё семьяос, егит семьяос, ожысь ветеранъёс, сӧсыръёс но мукет. Кат ӵектос Кун Кенеше эскерыны келямын. Эконом классъем улонниос элькунамы азьвыл но пуктылӥськизы. Пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын трос егит семьяос, бюджет организациосын ужасьёс корка пырон лэсьтӥзы ини. Кат ӵектос кутэмын луиз ке, улоннизэс умоятыны мылкыд карисьёс, сыӵе луонлыкен адямиос шӧдскымон тросгес луозы. Удмуртия толсур толэзе куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выльёсаз поттонлы жилищно-коммунальной возёсэз реформирования фондысь 60 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтоз. Уксёез Алнаш, Камбарка, Кез, Сарапул ёросъёслы но Балезинолы, Сарапуллы но Ижкарлы люкылозы. Та муниципал кылдытэтъёсын вуж юртъёсын улӥсьёслы выль квартираос басьтонъя контрактъёс гожтэмын ини. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль улонниосы поттонъя программа улонэ пыӵа 2013-тӥ арысен. Со улсын 690 пала трос этажъем юртъёсын улӥсьёсты выль квартираосы выжтыны кулэ. Но коркаос куашкан калэ вуэм юртъёс пӧлы пыртыны куронэн ялан вазиськонъёс вуо. Соосты программае пыртон понна нимысьтыз эскеронъёс ортчытыны кулэ. Ижкарысь Петровский огъетысь туннэ 1000 пала адямиосты поттоно луиз. Вузкаронниын учениос ортчизы. Учениос ортчытон сярысь ӵектонэн потӥз вузкарон центрлэн администрациез. Матэктӥсь Выль ар праздникъёс азьын солэн кулэлыкез валамон, шуо ӧнерчиос. Тодыны кулэ, дась-а огъетын ужасьёс но калык шукырес учыръёслы. «Три банана» гипермаркетлэн складаз тылпу луэм бере учениосты ортчытонлэн кулэлыкез эшшо но лэчыт султӥз. Дышетсконъёс кулэезъя ортчизы. Вузкаронъя огъет вакчи дыр куспын бушаз. Но ӧнерчиос кӧня ке шекъёсты но шараязы. Соосты центрлэн администрациез лыдэ басьтӥз. 74 кунянъёс быризы тылпу дыръя Можга ёросысь Луч возёсын. Со сярысь ивортэ Россиысь МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениезлэн пресс-службаез. Шимучыр луиз 4-тӥ толсуре нуназе. Тылэн басьтэмын вал гидлэн 120 квадрат метрез. Тылпу потонлэн мугез — вужмем электроезъёс. Туннэ нуналлы дыкужым бордысь потэм тылпу потон учыръёс элькунамы кыкетӥ интыын, пусъё МЧС-ын. Кылем арня вискын гинэ Воткакарын ас лэсьтэм электронагреватель бордысь тылпу потыса сутӥськиз бадӟым корка. Нош тужгес но трос, 30 процент пала, тылпу потон учыръёс пусъемын эстӥськон гуръёс бордысь. Тужгес но ӵем тани али берло дыре ми пусйиськомы мунчоын тылпу потонъёсты. Мунчоын тылпу потыса суткыны быгатэ быдэс юртъер. Тужгес но городъёсын, кытын застройка шуиськомы, матысь противопожарной разрывъёс ӧвӧл, пуктӥськемъёс туж матын огзылы-огзы, соин тылпулэн распространениез но туж ӝог луэ. Удмуртиын азьланьтӥське катэз тӥяса нюлэсэз коран учыръёсты шараян вылысь ялэм «Лес» операци. Сое кунпуш ужъёсъя министерство ортчытэ. Нюлэсчиос полициын ужасьёсын ӵош сюрес вылысь техникаез эскеро, тэльёсы потало. Пичи Пурга ёросысь нюлэскы полициен но нюлэс возёсын ужасьёсын ӵош рейдэн вуылӥз милям съёмочной группамы. Нюлэсчиос но полициын ужасьёс котькуд ар тазьы ӵошен рейдъёсы потало. Толсур — ӵапак вакытэз. Лымы трос ӧвӧл ай, нюлэсэз тушкем корасьёс уг кӧло. Туэ полициысь капитан Игорь Поздеев но нюлэсчи Эдуард Панфилов азе изъянчиос ӧз сюре на ке, кылем арын учыръёс вал. Таӵегес ик тани декабрь толэзе потӥм вал рейдэ. Путьёсъя мынӥм нюлэскы, шедьтӥм адямиез, кудӥз документтэк нюлэсэз кора вал. Пытьыос, кораськем куараос юртто шараяны йыртэмасьёсты, нимысьтыз эскеро делянкаосты. Таиз сплошной рубка, таиз выборочный, таиз кылем арын кораськизы. Та кыралын уж чырмыт мынэ, но нырысь-валысь кулэ луись ужкагазъёс кузё киын луыны кулэ. Таиз тоже тани сплошной коразы, вож кужымъёссэ тани кельтэмын семенник. Ужкагазъя татысь ужъёсты толсур пумозь быдэсак йылпумъяны кулэ. Датаосыз вань, выпискаез вань, договор номерез вань, датаез вань. Вот 26 сентября 16-го года. Кыӵе тӥляд вырубкады? Вырубка кыӵе? Сплошной, да. Сплошной. Та участокын выль нюлэс мерттӥськоз. Соин одӥг лиялэз но, сутымтэ сӥлёез но кыльыны кулэ ӧвӧл. Ӵемысь луыло учыръёс, куке кораса вакытаз уг вутто, нош со катэз тӥян луэ ини. Нимысьтыз саклык кор ворттӥсь техникалы. Отын должен луыны договор купля-продажа нюлэслы, сопроводительный документ. Вот. Учкиськом датаос, срокъёссэс, срок заготовки, срок вывозкизэ. Вот. Если ке всё, документэз всё в порядке, лэзиськом сыӵе техникаез. Нюлэс поттонын катэз тӥян шараяське ке, ӝегатон ужъёс интыын ик быдэстӥсько. Йыртэмасьёслы бадӟымесь тыриськонъёс юнматэмын. Со 3-4 сюрсысен 700 сюрс манетозь. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмурт Элькунлэн историяз пусйымон нунал. 1994-тӥ арын 7-тӥ толсуре шаермылэн Конституциез кутэмын вал. Со инъет кылдытӥсь закон. Государстволэн улонэзлэн валтӥсь катэз. Туннэ ужасез Конституция 22 ар талэсь азьло кутэмын. Кыкетӥзэ Удмурт АССР-лэн Вылӥ Кенешез юнматӥз 1978-тӥ арын. Нош нырысетӥез Конституция кутэмын 1937-тӥ арын. Валтӥсь законэз кутэмен кунтӧрлыклэсь но интыосын аскивалтонлэсь институтъёссэ юнматыны луиз, экономика но мерлык ласянь югдурез огсыр карыны луонлык сётӥз. Удмурт калыклэн но асьме шаерын улӥсь мукет калыкъёслэн азинсконазы куинь валтӥсь законзы вал. Та Конституция кылдэмен Удмуртия нимо пичи государство улыны эрикрад басьтӥз. Нош отын калыклэн шудо улонлы но азьланезлы осконэз кылдӥз. Арлыдоослы выль арлы кузьым. Котькуд пенсионерлы толшоре басьтоно пенсизы вӧзы 5000 манет коньдон сётозы. Таӵе тыриськон Россиын нырысьсэ радъяське. Со герӟаськемын таяз арын кыкетӥ паларын пенсилэн чаклам индексациез ортчымтэен, пусъё Пенси фондын. Кинъёс басьтозы но кин уз басьты 5000 манет, таяз адӟытонамы. Татьяна Михайловна пенсие потэм бераз ӧз ужа ни. Ижсталь заводын секыт ужын кема тыршиз, али тазалыксэ утьыса возе, ческыт сиён пӧраны яратэ. Песянай бусьтыр улыны уг тыршы, пенсиезлы уг ӝожтӥськы. Толшоре басьтоно пенсиез 5000-лы бадӟымгес луоз шуыса шумпотэ, коньдонзэ кытчы кутоз, туннэ ик тодэ ини. Шумпоттэ ини соиз, что вспомнили, индексация ваньмызлы ӧй вал шуыса, и сое компенсировать ваньмызлы решили сётыны. Туж умой. Копилкае мед мыноз, отысен куно возьман но куное ветлон мед луоз. Оглом пенси вӧзы ватсаса коньдон басьтозы элькунамы улӥсь 450 сюрслэсь ятыр пенсионеръёс. Соос пӧлын арлыдзы вуыса пенсие потэмъёс, ужась пенсионеръёс, сӧсыръёс, сюдӥсь-вордӥсьтэк кылиса пенси басьтӥсьёс. Катъя 5000 манетэз уз басьтэ кунгож сьӧрын улӥсь пенсионеръёс гинэ, шуо Пенси фондын. Кин басьтэ кык пенсия, но одӥгез Пенси фондын ке, 5000 манет басьтозы татысь ик, пусъё ӧнерчиос. Кин почта пыртӥ басьтэ пенсия, соослэн платёжный поручениязы луоз информация, кинлы со тыриськоз, со единовременный выплата. И отын луоз датазы гожтэмын, кыӵе числое соос басьтозы. Кин басьтэ вазьгес пенсия, чем 13-го числа, соос басьтозы пенсия в начале, та выплататэк. А после 13-го соослы отдельно тыриськоз 5000 рублей. 5000 манетэз пенсионеръёс 2017-тӥ арын толшор толэзь понна сётӥськись пенсиен ӵош басьтозы ини. Пенси фондын пусйизы на. Кин доры 5000 манет толшоре ӧз вуы, кылсярысь, ветлыны быгатӥсьтэм арлыдо адями пенси ваён нуналэ дораз ӧз тупа, коньдон уз ышы, сое со басьтоз вуоно толэзь понна пенсиеныз ӵош. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы туристъёслы чаклам 60 пала маршрутъёс усьтэмын, тросэз калык сямъёсын тодмато. Туристъёсты соос бордазы кыско аспӧртэмлыко нимъёсынызы но тунсыко пуштросэнызы. Глазов ёросысь Кочыш гуртын этнотуристической маршрутэз ортчытъёслы ӵекто «Куаралэн храмез» нимо экскурсиен тодматскыны. Интыяськемын со Сепыч кар музейлэн огъетаз. Адямиез вордӥськем дырысеныз улонысь кошкытозяз трос пӧртэм куараос котырто. Нырысетӥез куара, кудӥз адямилэн улытозяз пель сьӧраз улэ, анайлэн. Соин ик нуны веттан гурен кутске куаралы сӥзем экскурсия но. Пинал веттан гур, потому что уг ни тодо, егит мамъёс уг ни тодо, папъёссы тем более уг ни тодо, кыӵе сыӵе веттан гуръёс вань на, а татын удмурт сямын, бигер сямын, может, сэре бесерман кылын но турттӥськом. Ужрадын азинскемезъя нылпи но будэ, табере со ачиз куара поттыны быгатэ ни. Сандыр песятай беризьвайлэсь шулан лэсьтыны дышетэ. Соин азьвыл зорез но тэло куазез ӧтьыло вылэм. Пичи дырысь куараосты воштэ сюан гур. Нылпи бадӟымъёслэн улоназы выже. Экскурсие лыктэмъёс уйпал удмурт сюанэ шедё. Кочыш гуртысь сюан гур нош ик выль куара. Шулдыръяськонэз уж гур воштэ. Музейысь вашкала ужан тӥрлыкъёс, бычкы, кортчог кыскан но мукет арбериос аспӧртэмлыко куаразэс сёто. Люкаськемъёс соосыз тунсыко крезьгурлы пӧрмыто. Экскурсие лыктэмъёс капчи мылкыдын пыро берпуметӥ висъетэ но. Адямиез сопал дуннее келян гуръёс аспӧртэмлыко мылкыд кылдыто. Ваньмыз аслаз настроениен кошконо, кызьы вордске пинал и кызьы кулэ шуса, может быть, и каждыез малпа, действительно, озь мынэ шуса. Экскурсия бере мылкыдъёссэс музейлэн ӵектонъёсын книгаяз гожъяса кельто. Соос ик юрттозы ужасьёслы экскурсизэс пӧртэм ласянь эскерыны. Вань кыӵе ке моментъёсыз, элементъёсыз, кытын ке кыске со. Интересно, но малпасько, та кутсконзы гинэ соослэн шуса, асьсэос шӧдозы, кытын соос кыӵе ке лябытэсь ошибка лэсьто, но тупатскозы, юрттозы асьсэос кунооссы, туристъёссы. Куаралэн храмез ӵектос алигес улонэ пыӵаны кутскиз. Татын ужасьёслэн тыршеменызы но туристъёслэн ӵектон-дэмланъёсынызы пумен со выль куараосын узырмоз, тросгес но тросгес калыкез бордаз кыскоз. Нош туризмъя объект тунсыко луэ ке, со табыш ласянь но шӧдӥське. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт актёръёс но филармониысь оркестр одӥг сцена вылэ потозы. Соослэн быгатонлыкъёссы улсын таяз арня пумын Удмурт театрлэн репертуараз выльысен улӟоз «Насьток но ысьток» спектакль. Йӧскалык театрлэн но филармонилэн ӵошен быдэстэм таӵе бадӟым проектсы нырысетӥез. Удалтӥз-а, тодӥз Анастасия Тутаева. Гадь пушкам шумпотонэ. Удмурт театрысь актёръёс но Удмурт филармониысь «Золотая мелодия» оркестрысь крезьгурчиос одӥг сцена вылын. Лулчеберетмылэсь бадӟым пыжъёссэ огазеяз «Насьток но ысьток» спектакль. Попадья Серафима Николаевна Цветочкина луыса! «Насьток но ысьток» спектакльын табере оркестр но дирижёр актёръёс чотын. Улэп крезьгур артистлэн куараез сямен ик сюлэмез бугыртэ. Тазьы огазе итӥськыса бадӟым проектъёс борды басьтӥськыны Удмурт театр но Удмурт филармония кемалась малпасько ни вылэм. Ужзэс радъяны пӧрмиз туэ, вуоно аръёсы но азьланьтом на, шуо. Объединившись, мы становимся крепче. И поэтому, наверное, вот это сотрудничество с Удмуртским национальным театром, творческий союз, такой тандем, это будет точно не последний раз. Верам потэ на, милям татын филармония но театр гинэ ӧвӧл, а кукольный театрысь, милям мунё театрысь но татын пыртӥське ужаз художник-постановщик луыса Денис Токарев. Так что куинь милям учреждениос татчы пыриськизы та спектакль борды, ужан борды. Вераны кулэ, «Насьток но ысьток» спектакль Удмурт театр понна выль уж ӧвӧл. 80-тӥ аръёсы та постановка учкисьёс понна одӥгез тужгес но кельшымонэз вал. Выльысь улӟытэм ужын озьы ик яратон кусыпъёс, улонысь серемес учыръёс. Но ваньмыз туала улонлы матэ карыса ини. Курортын улон ведь со яратон-то котькытын вань. Курортный роман шуом. Ага. Со ведь котькытын вал. Вазен дыръя но вал, али но со вань, со луоз. Соин ик со тема вечной, соин ик ми туала вакытэгес сое выжтыны турттӥськом, соин ик вот туала синмын учкыса сое лэсьтӥськом. Нош туала синмын улон шоры учкыны юрттӥзы нош ик экспериментъёс. Тодмо классикъёслэн кырӟанъёсынызы но удмурт тыпыртонъёсын оградын актёръёс румба но ча-ча-ча но экто. Нош сцена вылын шудӥсь геройёс пӧлысь шӧдтэк шорысь тодманы луоз егит артистлэсь, кылбурчилэсь Богдан Анфиногеновлэсь образзэ. Сцена вылын «Золотая мелодия» оркестрлэн гуръёсызъя быдэстэм улэп крезьгуръёсты сяна, спектакльын нырысьсэ чузъяськоз Богданлэн супер удмуртъёс сярысь ужез но. Анастасия Тутаева, Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.